Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg Hmoob hmov tshua. Hnub no kuv Ntsuab los yog Niam Nkaj Xauv rov qab tuaj rau saum no. Kuv yuav rov qab tuaj hais kuv zaj keeb kwm kev khiav rog ntu 11 rau peb sawv daws koom mloog ua ke. Kuv ua tsaug rau kuv tsoom me phooj ywg Hmoob hmov tshua thoob plaws lub qab ntuj khwb no uas nej sawv daws tuaj koom txhawb txhawb kuv thiab nrog kuv mloog kuv cov dab neeg. Kuv ua nej sawv daws txhua leej txhua tus tsaug tag nrho. Es nej ho mloog kuv piav kuv zaj keeb kwm kev khiav rog ntu 11 mus ntxiv seb kuv ho yuav piav mus li cas, es peb sawv daws koom kev lom zem ua ke mus nawb. Peb tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no yog xyoo 1979 thaum lub 1 hlis ntuj, ces kuv tuaj nyob teb chaws no thaum lub 9 hlis, lub 1 hlis 79 ntawd mus txog rau lub xyoo 1981 lub 6 hlis ntuj ntawd, ces kuv mus pib ua hauj lwm. Kuv mus pib ua hauj lwm ces kuv twb tsis tau paub ntawv paub lus zoo thiab. Nyuam qhuav tuaj kawm es xyaum ua me nyuam mos ab xyaum suav toj pas. Zoo yam tej me nyuam mos ab xyaum tsoo mos ab, nyuam qhuav txawj tsoo mos ab xwb. Xyaum suav toj pas es nyuam qhuav xyaum txawj sau tau kuv lub nyuag npe, es paub hais tau kuv lub npe xwb, vim rau qhov tias yus twb ib txwm tsis tau kawm dua ntaub ntawv. Ces kawm me ntsis ntawv loj leeb qho me ntsis es paub me ntsis txawj sau yus lub nyuag ntawv, lub nyuag npe ntawv Nplog thiab sau tau ntawv mus kev qho me ntsis dog dig xwb ces, thiab txawj sau ntawv Hmoob xwb ces, tuaj txog ces mus kawm ntawv Amelikas ces zoo nkaus li lub ntuj tsaus nciab teb tsaus nti npog qhov muag xwb, twb tsis paub dab tsi, xyaum suav toj pas mas xyaum mus kawm ABC. Ces yog li ntawd peb tuaj xyoo 79 mus txog rau lub xyoo 81 lub 6 hlis ntuj, ces kuv mus pib ua hauj lwm, twb tsis tau txawj mus sau yus daim ntawv ua hauj lwm ntawd, ces tseem yog cov Meskas, phooj ywg Meskas coj mus es lawv mus sau rau yus xwb. Ces thaum no mus ua hauj lwm ces, thaum no mus ua hauj lwm ces tsis txawj sau daim ntawv ntawd. Ces lawv kuj yog xav pab yus thiab, Meskas kuj yog hlub xav pab xav txhawb thiab. Lawv kuj yog xav pab kom yus yog ib yim neeg txom nyem khiav poob teb poob chaw tuaj, es ho nrhiav tau noj thiab, es luag yeej yog sib zog pab kawg. Txawm yus twb tsis paub sau yus daim niag ntawv ua hauj lwm ntawd los lawv cia li sau rau yus ces lawv cia li pub yus ua lawv txoj hauj lwm lawm. Ces lawv muab kuv coj mus tso nrog rau ib tug poj Meskas, nws lub npe hu ua Npav Nis no. Tus poj Meskas hu ua Npav Nis no nrog kuv ua ke ces nws yog tus uas los qhia kuv thiab, nws yog tus los qhia kuv ua hauj lwm thiab nws los ua li Meskas nws train kuv no mas, ces nws los qhia kuv ua hauj lwm. Wb ob leeg ua hauj lwm ua ke, mus khiav machine, mus khiav machine ua hauj lwm assembly line, mus khiav machine, mus khiav cov xov uas cov xov line es lawv twb muab khiav tau ua tej lub tej lub pawg xov, zoo li cov pawg xov lawv muag tom taj laj lawm es coj los rau hauv lub pob tawb ib tawb ib tawb ntawd, ces lawv khiav tau tom lub machine es muab txiav ua tej lub tej lub pawg li ntawd ces coj los ces yus yuav tau muab rau ntawm lub machine luam mus kom lub machine luam kom zoo zoo mus thiab. Ces yus yog tus uas yuav muab rau ntawm lub machine es saib cov xov ntawd seb puas muaj qhov lawv zas xim es cov xim tsis zoo, los yog cov xov ntawd muaj qhov twg yog thim es cov xim zas tsis zoo. Thiab yus yog tus uas yuav muab daim ntawv coj los qhwv rau lub pawg xov ntawd es tag ces mam li muab ntim rau lub hnab Ces muab ntim rau thawv ntawd ces ntaus twg rau lub thawv ntawd, tum tseg es kom lub tsheb mam li los thauj coj mus ces lawv mam coj mus xa mus rau tus tswv uas yuav cov xov ntawd rau tej npaum li xav uas lawv tuaj yuav cov xov ntawd es coj muag rau tej tab laj. Ces yog li ntawd ua qhov hauj lwm lawv tias packaging yog qhov ntim khoom, tab sis yus tau khiav machine li ntawd es ntim thiab, yus los thaum ntawd thiab yus ho muab lub hnab ntawd los thiab ces yus mam xa tawm mus. Ces lawv xa ib tswv ib tswv order cov xov ntawd tuaj ua ib tug tswv ib tug tswv uas xaj cov xov tuaj ntawd mas ib tug tswv xaj dua ib yam tuaj ces ib hnub no yus ua ces yuav tsum tau sau rau ntawm yus daim ntawv hais tias hnub no koj khiav xov rau tswv twg thiab tswv twg xim dab tsi zoo li cas, ces koj yuav tau sau cov number ntawd thiab fill cov ntawv ntawd rau ntawm koj daim ntawv uas koj ua ntawd es ib hnub ib hnub ntawd seb koj ua tau npaum li cas, koj khiav tau pes tsawg, koj ntim tau pes tsawg tswv cov xov es xa tawm ntawd, ces koj yuav tau sau tib si cia. Ces kuv twb tsis txawj sau kuv daim ntawv ntawd, ces tus khub uas nws qhia kuv es nws muab kuv xyaum ua hauj lwm ntawd, nws yog tus sau kuv daim ntawv thiab sau nws daim ntawv tib si rau kuv. Ua li ntawd lauj, ces ua ces kuv niag ruam ruam ces kuv tsis paub sau ntawv. Thaum ntawd nyuam qhuav tuaj yus twb tsis tau paub lus, yus twb tsis tau paub ntawv mus kawm ntawv qho me ntsis, tau ib nyuag xyoo ntawd xwb es nyuam qhuav xyaum tau txawj sau yus lub niag npe xwb es nyeem tau rog dig me me es nyeem nyuam qhuav kawm thoob cov ABC tas xwb los yog, es paub nyeem ntawv me ntsis me me xwb. Ces ua ntawd ces mus ua ces kuv tus muj es nrog los qhia kuv ua hauj lwm ntawd wb ua ua ke ntawd. Yus ruam ruam tsis paub ntawv ces yus ua hauj lwm ces yus rau rau siab, lawv tsuas qhia tias cov xov los mas kom yus muab cov xov tso rau lub cav luam mus rau es qhwv daim ntawv mas kom yus yuav tsum saib hais tias qhov twg yog qhov uas tsis zoo. Yog yus pom qhov tsis zoo ntawd ces yuav tsum hais rau lawv. Ho nyob ntawm lub pawg xov uas yus muab daim ntawv coj los qhwv ntawd, mas daim ntawv uas qhwv ntawd mas yuav tsum muaj yus lub npe nyob ntawd. Yuav tsum ntaus ob tug ntawv, tus ntawv yus lub npe thiab yus lub xeem tso rau ntawm daim ntawv uas qhwv cov ntawv ntawd xa tawm mus. Thaum twg yog tias lawv coj cov xov ntawd coj mus xa rau tus tswv uas xaj, tus tswv order cov xov ntawd ces yog cov xov ntawd muaj teeb meem dab tsi es tsis saib zoo, muaj cov xov thim xim es lawv zam xim tsis zoo, los yog qhwv daim ntawv qhwv ntawd es qhwv tsis ncaj, es daim ntawv ntawd qhwv zij nkab zij nkig es lawv tsis nyiam, lawv muag tsis tau ces lawv yuav xa rov qab tuaj rau lub npaum li xav uas ua cov xov ntawd. Ces yog muab saib hauv ces lub npe yog leej twg li, ces lawv yuav tau hu tus ntawd mus sib tham, lawv yuav txiav nws point, ces yuav txiav nws qhab nias. Ces yog li yuav tsum muaj li no tib si, ces yus tseem yuav tau saib tej ntawd kom zoo zoo thiab yus yog tus ntim ntawd ces yus tseem yuav tau lo yus thawv ntawv tib si, es yus tseem muaj hnab yas coj los yus tseem lo lub hnab yas, ces yus tseem yuav ntim tib si rau hauv lub thawv ntawv. Yuav tsum suav kom muaj muaj ib lub hnab twg yuav tsum ntim rau lub pawg xov rau hauv. Ces tej lub thawv ntawv me me no ces yus ntim li yim pob hnab yas rau hauv, tej lub loj loj ces yuav tsum tau ntim 24 hnab rau hauv. Ces yus yuav tsum ua nrawm tiag tiag yus thiaj ua yeej. Yog yus tsis ua nrawm tiag tiag ces xov poob pawg lug hauv av ho cov niag ntawv qhwv los qhwv zij nkab zij nkig, es yus twb saib tsis yeej ces yus twb tsis pom tag nrho. Ces nrog machine sib tw khiav xwb. Ces yus tsis paub ntaub paub ntawv, es yus ntshai ntshai tsam yus ua tsis tau ces yus mas nim rau rau siab mas ua hauj lwm mas khiav li khiav xwb, ib hnub ib hnub mas tawm hwm lug. Ces ib hnub no lawv tso peb mus so peb zaug. Lawv tso mus thawj thawj zaug ces yog mus siv chav dej tej li ntawd ces mus li 5 nas this. Rov qab los ces mus zaum thib ob ces lawv cia mus li 30 nas this, ces yog mus so noj su. Ua hmo ntuj los lawv so mus, cia so mus noj mov. Ho txawm yog koj ua nruab hnub los lawv tso koj mus so 30 nas this li ntawd mus noj mov. Ces lawv rov qab tso mus so zaum thib peb ces yog mus so 5 nas this, mus so siv hoob nab tej ntawd thiab. Ces cov caij nyoog lawv muab yus mus so ntawd ces lawv them nyiaj rau qhov ntawd, thwm hais tias yus tseem ua hauj lwm thiab no. Ces ua li ntawd ces tus poj Mes Kas sau sau kuv daim ntawv mus tau ib ntus tau ob peb hlis ces kuv xav tias ua cas yus yuav ruam luaj, yus ua neeg nyob no yus yuav ruam luaj, es yus yuav cia luag sau yus daim ntawv xwb es yus txawm yuav tsis txawj es yus ua hauj lwm hauv lub company no, lub npaum li xav no mus tas yus tiam no es yus txawm tsis paub sau yus daim ntawv li. Cia kuv sim xyaum saib thiab seb tus pog ntawd sau li cas seb no ces kuv txawm pib xyaum lauj. Tus poj Mes Kas ntawd thaum twg peb mus so qhov 5 nas this mus hoob nab, ces yus mus ceev ceev yus rov qab los, los ua ntej kiag, los nyob twj ywm sawv ntawm lub machine ntawd, es qhov chaw sau ntawv, ntawm lub rooj sau ntawv ntawm lub machine ntawd sawv, saib maj mam muab daim ntawv uas lawv xaj yuav xov ntawd, maj mam muab saib es muab piv rau cov ntawv uas tus poj Mes Kas sau rau hauv daim ntawv ntawd, es daim ntawv lais ngas hais tias yus ua hnub ntawd yus ua dab tsi dab tsi, daim report ntawd. Ces muab saib ces maj mam saib ib kab zuj zus, saib piv rau ntawm daim uas lawv daim order ntawd, ho saib piv rau ntawm daim ntawv uas yus sau report ntawd. Ces maj mam saib xyaum ib kab zuj zus ib kab zuj zus ces saib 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 li ntawd tau ib ntus ces, o, kuv paub me ntsis lawm lauj, kuv paub me ntsis ces kuv saib saib ces tau muaj ib hlis li ntawd kuv kawm li ntawd tau ib hlis nkaus na. Lub caij uas mus so siv hoob nab xwb, tej zaum yog kuv xav, twb tsis xav mus hoob nab ces kuv twb tsis mus, kuv cia li nyob twj ywm ntawd, tus pog ntawd mus lawm ces kuv cia li nyob twj ywm ntawd, sawv ntawd twj ywm ces kuv saib xwb, saib cov ntawv ntawd xwb. Ces nws mus ib pliag ces nws rov qab los ces tos nws los txog ces mam rov qab pib ua hauj lwm thiab. Thaum nws mus lawm ces kuv los so, ces kuv los kawm li ntawd. Ua ntawd ces kuv ua ntawd tau ib hlis, tus nais loj tus supervisor pom kuv pheej niaj hnub ua li ntawd, ho yog mus noj su kuv noj su tsuag tsuag kuv rov qab los, kuv los nyob ntawd li ntawd thiab xwb. Ces los rov qab los kawm li ntawd xwb, rau qhov ib hnub no mas yus yeej tau ua ob peb order, ces kuv pheej los kawm li ntawd tag mus li ces tus supervisor pom ces hais tias ua cas lub caij mus so, es kuv tus muag khub nrog kuv ua ke ntawd nws twb mus so lawm, kuv pheej ib leeg nyob ntawm lub machine tag li kuv pheej tsis mus. Tus supervisor los saib, saib yog kuv ua dab tsi, nws los txog nws hais tias, yog ua cas es twb yog lub caij mus so mus break time koj tsis mus, koj sij nyob ntawm lub machine no, es koj ib leeg koj ua koj hauj lwm los? Kuv tias kuv tsis ua hos, kuv nyob ntawm no xwb, es kuv twb tsis paub ntawv ne. Npav nis mus so los es kuv nyob ntawm no kuv kawm cov no, kuv kawm cov no kom kuv paub hais tias seb seb yog npav nis sau li cas rau ntawm no, vim rau qhov kuv tsis txawj sau es yog npav nis sau rau wb xwb, es kuv xav xyaum kom kuv nyeem es kuv paub hais tias seb npav nis sau li cas, es kuv xav kawm kom kuv ua hauj lwm hauv no mus ntev, kuv yuav tsum paub txoj hauj lwm hauv no, kuv yuav tsum paub cov order no kom tag, hais tias thaum twg muaj ib daim order tshiab tuaj no yog li cas no es kom kuv txawj sau, Es tom ntej no kuv tseem ua hauj lwm hauv no mus kuv thiaj li paub ua rau kuv tus kheej, yuav tsis cia lwm tus ua rau kuv tag mus li li no. Es kuv nyob ntawm no yog kuv kawm li ntawd xwb. Tus nais los saib saib, tus nais los qhia qhia kuv ntxiv, ces tus nais los saib saib ces tus nais npuaj npuaj kuv xub pwg, tus nais tias, Zoo kawg, zoo kawg, zoo kawg, zoo heev, zoo heev. Kuv pom koj mob siab npaum li no ua rau kuv zoo siab heev. Tab sis thaum koj tus khub mus lawm no ces koj tsis txhob cheb tsev ntawm tej no, koj tsis txhob ua dab tsi, koj txhob khiav machine li, es koj yuav kawm li no ces koj kawm xwb. Tos kom koj tus khub los txog, neb yuav cheb tsev los mam cheb, neb yuav los thav ntawv los neb ob leeg mam los. Ho yuav khiav machine los koj tus khub los txog, neb ob leeg mam khiav machine na. Es yog kuv pom hais tias yog koj nyob qhov no, koj mob siab npaum li no, koj rau siab kawm kom tau, es kom koj paub txoj hauj lwm li no xwb, ua rau kuv zoo siab heev, zoo kawg li. Tus nais loj kuj npuaj npuaj kuv xub pwg, nws hais li rau kuv tag, ces nws kuj mus lawm. Ces kuv kawm kawm li ntawd mus tau ib lub hlis nkaus, ces kuv hais rau kuv tus muj hais tias, yog wb ua cov order loj loj es wb yuav siv sij hawm ib hnub ntawd wb tsuas ua tag li ib los yog ob order xwb no ces kom hnub ntawd nws tsis txhob sau kuv daim ntawv, nws sau nws daim xwb, es ib chim kuv mam sau kuv daim es kuv mam li kaij tom nws qhov uas nws sau ntawd los rau kuv qhov, es kuv yuav xyaum sau kom kuv paub thiab. Es nws sau rau kuv zoo kawg, tab sis kuv xav kom kuv txawj ua rau kuv thiab. Thaum twg nws tsis nyob ntawd lawm los yog nws tsis tuaj ua hauj lwm es lawv muab kuv mus nrog lwm leej lwm tus, kuv thiaj li paub ua rau kuv tus kheej. Es yog nws nrog kuv txhua txhua hnub ces nws siab zoo nws ua rau kuv, tab sis hnub twg nws tsis tuaj kuv ua kuv no kuv yuav tsis txawj. Es kom nws sau nws daim es nws tseg kuv daim, ib chim kuv mam sau. Thaum mus so, mus break time lawm ces kuv mam sau, kuv mam nyob ntawd es kuv mam sau rau kuv daim. Es tsuav nws tsis xav li cas yog kuv kaij nws daim los rau kuv daim xwb. Nws tias tsis ua cas, yog li ntawd ces nws tsis sau kuv daim es kuv yuav xyaum ces nws mam cia kuv xyaum. Nws kuj hais li ntawd rau kuv ces nws thiaj li tsis sau kuv daim ces kuv pib xyaum sau kuv daim. Ces kuv sau sau li ntawd, ces kuv ua hauj lwm li ntawd mus tau rau lub hlis. Ces zaum no kuv xyaum tau lauj, kuv paub nyeem lawv daim ntawv order uas neeg yuav xov es lawv xaj tuaj ntawd ces kuv paub sau tau rau kuv daim ntawv lawm. Ces tus poj Mes Kas tsis tau sau rau kuv lawm ces thaum no lawv muab tus poj Mes Kas mus qhia lwm tus lawm lauj. Ces lawv muab ib tug poj Mev laus laus es twb tsis paub ib lo lus Mes Kas thiab, nws twb tsis paub ib tug ntawv Mes Kas li, coj los tso nrog kuv. Thaum no kuv txawj sau ces lawv muab tus pog laus ntawd los tso nrog kuv ces lawv cia kuv sau tus pog ntawd daim ntawv thiab kuv sau kuv daim tib si lawm. Ces tus pog Mes Kas ntawd thiab kuv wb ua hauj lwm ces txog thaum uas hloov dua ib qho xim tshiab, wb ua tas ib qho order lawm es yuav hloov ib qho order tshiab. Ces tus poj Mes Kas ces, uas tus poj Mev ntawd ces tsis paub ib lo lus Mes Kas ces nws hais lus Mev rau kuv ho kuv hais lus Mes Kas rau nws. Ces wb nyias hais nyias lus es ua ruam sib piav tes ua hauj lwm ua ke xwb. Ces no nws tsis txawj sau nws daim ntawv, nws tsis txawj hloov cov xim, cov uas ntawv qhwv nyob sab nraud. Ces kuv yuav tau sau nws daim ntawv thiab kuv daim, ces kuv yuav tau hloov cov ntawv qhwv ntawd tib si rau. Ces yuav ntim cov thawv ntawv, yog thawv ntawv loj los thawv ntawv me, es yuav ntim pes tsawg lub thawv ntawv thiaj yuav txaus. Ces kuv muab cov thawv ntawv coj los qhia rau tus poj Mev ntawd hais tias kom lo cov thawv ntawv ntawd no ces kuv mam li mus hloov wb daim ntawv uas sau rau ntawd, kuv mam mus sau wb ob leeg daim ntawv, kuv hloov cov ntawv qhwv uas lawv hu tias cov npees, cov ntawv qhwv ntawd tib si thiab Kuv mus hloov lub thwj uas yuav ntaus rau lub thav ntawv xa tawm ntawd tib si tag ces mam li kom tus poj Mes Kas mus tso xov kom cov xov ntws los es kuv mam muab cov ntawv qhwv rau ces kuv muab ntim hau hnab ces kuv muab tso rau thav ntawv ces kuv xa tawm. Ua li ntawd nrog tus poj Mev ntawd ua ke tau ib lub xyoos, kuv nrog tus poj Mev es tsis paub ib lo lus Mes Kas ntawd es wb ua ruam pem tes ua hauj lwm ntawd ua tau ib xyoos tim nkaus. Ces tus poj Mes Kas ntawd uas tus poj Mev ntawd nws mus so kam lawm lauj, nws mus retire lawm. Ces thaum no lawv muab kuv hloov mus ua dua ib co machine tshiab. Kuv ua hauj lwm thaum no yeej tseem yog ua hauj lwm thaum tsaus ntuj es sij peb os, ces lawv muab kuv hloov mus khiav dua ib co machine tshiab. Lub machine loj loj es lawv hu hais tias Gamble no, ces khiav cov pawg xov loj loj, ib lub pawg xov no mas twb muaj ib puag ib puag luaj li lub niag, yuav luaj li lub niag thoob dawb os, ces luaj li cov thoob dawb es peb rau rau khoom ntawd ib lub ib lub pawg xov loj li ntawd. Yus khiav tau ib lub ib lub pawg xov twg uas khiav puv es yus muab hle ntawd ces khiav tau tej lub luaj ntawd. Cov xov lawv muab zas tau xim, lawv muab ntxhua tau zoo zoo ziab qhuav los ces yog ib ntshua ib ntshua loj loj, ib ntshua xov twg no muaj yus ib puag uas txawm yus nqa hlo nqa los hnyav ncawv coj los looj rau ntawm lub machine es yus mam muab lub xov ntawd nthuav ces yus mam muab lub xov ntawd khiav rau ntawm lub leg xov ntawd es khiav tau ib lub pawg xov loj luaj lub thoob dawb es txaus yus nqa ib puag ib puag ntawd pov rau tom lub pob tawb ces lawv mam coj mus khiav rau lub machine, ces muab khiav los ua cov xov tej lub tej lub luaj caj npab es muag tom taj laj. Ces lawv muab kuv coj mus khiav cov machine loj loj ntawd lauj. Ces coj kuv mus xyaum khiav cov machine loj loj ntawd. Kuv mus khiav kuv kuj ua tau nrawm nrawm thiab, xyaum ob peb hnub xwb ces kuv kuj ua tau lawm. Ces kuv ua tau nrawm thiab lauj, ces kuv khiav ntawm lub machine loj loj lawv hu tias Gamble no, kuv mus ua cov ntawd ces kuv ua tau zoo thiab ces cov nai los kuj zoo siab rau kuv thiab. Ces thaum no kuv tus muj uas thaum kuv mus pib nws los qhia kuv ua hauj lwm ntawd, nws los train kuv ntawd, lawv ho muaj dua ib co machine tshiab loj loj tuaj. Cov machine ntawd tuaj khiav tau, khiav cov pawg xov es tej lub tej lub pawg xov kheej kheej uas muag tom taj laj es tej lub pawg xov pob pob taub ntawd, lawv hu hais tias, tsis nco qab lub machine ntawd hu li cas, baler no. Lawv hu tias lub machine ntawd hu tias khiav cov xov baler no. Ces lawv muab kuv tus muj ntawd coj mus khiav cov machine ntawd. Ob, thaum no lawv tso ib tug poj Mev mus nrog nws khiav ua ke. Ces tus poj Mev ntawd mus nrog nws khiav ua ke, ces tus poj Mev ntawd, ces tus poj Mev twb ua hauj lwm hauv ntev lawm, ntev yuav los npaum ib yam li tus poj Meskas uas nws pib qhia kuv ua hauj lwm es thaum kuv pib ntawd thiab, tab sis mas xyov yog ua cas es tus poj Mev ntawd thiab tus poj Meskas ntawd mus ua hauj lwm ces nkawd ua ua ke ces nkawd tsis sib haum li lauj. Nkawd sib sib cav sib chim sib npau taws ces nkawd sib sib ceg. Thaum no lawv muab tus poj Mev ntawd tshem, ces lawv ho muab dua ib tug poj Kaus Lim, ib tug poj Kaus Lim mus nrog tus poj Meskas ntawd ua. Ua tau ib ntus los nkawd tsis sib haum li thiab. Nkawd mas sib ntxub sib ntxub, koj ntsia tsis tau kuv, kuv ntsia tsis tau koj. Ces lawv ho tso ib tug Meskas poj dawb mus nrog kuv tus muj poj Meskas es Npa Nim ntawd ua ke los lawv tsis sib haum xeeb li lauj. Ces lawv sib cav sib cav sib sib npau taws. Ces tus muj es poj Meskas Npa Nim ntawd nws mus hais rau cov nais loj tias nws yuav kom muab kuv mus nrog nws xwb. Nws ua hauj lwm nrog kuv, kuv yog ib tug neeg kuv coj zoo heev, es kuv tsis ntaus ncauj kuv tsis ntaus lus, wb ua hauj lwm ua ke, wb tsis muaj teeb meem dab tsi, nws yuav kom kuv mus nrog nws ua ke, rau qhov cov machine ntawd cov machine tuaj tshiab, es xav paub hais tias saib cov machine npau lawj ntawd khiav tau zoo npaum cas thiab khiav tau nrawm npaum li cas. Ces cov ntawd tsis rau siab, nws yog tus mus khiav lub npos los, khiav lub xov tawm los, lawv yog cov uas ntim. Ces cov machine tuaj tshiab ces cov machine daig daig thiab ces lawv tsis nrog nws saib zoo ces lawv tsuas yog hais nws xwb ces yog li ntawd hais tsis sib haum li ces nws ua tsis tau hauj lwm, yog lawv xav kom nws yog tus uas mus khiav cov machine tshiab ntawd ces yuav tsum muab kuv mus nrog. Ces thaum no lawv hais ces, nws hais ces lawv thiaj muab kuv mus nrog nws khiav cov machine npau lawj ntawd. Wb mus khiav ua ke wb kuj sib haum, kuj khiav tau cov machine npau lawj ntawd, kuj paub hais tias kav hnub khiav ib hnub no lub machine npau lawj ntawd khiav nrawm npaum li cas es khiav tau tas pes tsawg tswv es khiav nrawm npaum cas, ces wb kuj ua tau hauj lwm ua ke zoo. Ua ib ntus nrog tus poj Mes Kas ntawd, thaum no lawv ho ua dua ib co machine tshiab tuaj lauj, ces lawv khiav cov pawg xov ntev ntev li uas cov pawg xov uas tej lub tej lub ntev ntev li caj npab ib tshim ib tshim npab ntawd. Ces lawv ua ces lawv muab ob lub machine khiav pem ces coj los tauj kiag pem los rau nram no ces lub ntawd khiav pem ziab pem los txog rau nram no, rau qhov cov pawg xov loj loj ntawd mas lawv muab khiav li uas thaum kuv mus khiav cov nkab npaum los no ces tej lub xov tseem muaj ntsis ntub ntub ces lawv khiav tau ces lawv tsuas muab ziab kom qhuav muaj lub machine khiav tau ces cia ziab hauv lub machine los tshwm nram no kom qhuav no ces mam muab ntim tawm. Ces thaum no yav tas lawm mas lub machine ntawd khiav los mas lawv muaj ib lub pob tawb cug cov xov ntawd ua tej thawv tej thawv tej thawv los ces mam muab coj mus rau cov uas nws ntim ntawd nws mam ho coj mus luam dua ib lwm es nws mam ntim nws. Thaum no lawv ua ob lub machine tshiab ces khiav pem ces ziab los txog ntawd ces cia li muaj kiag lub machine uas nws ntim nram no es cia li qhwv kiag cia li ntim ntawd tawm mus lawm xwb ces muaj ob lub machine ntim tauj nram qab no lawm xwb. Ces ib tug neeg no ces lawv tsis cia ob leeg es nyias lub machine tod nyias khiav nyias es muaj dua ib tug neeg ntim ho. Ob lub ntawd ces lawv muab tso ua ke ntawd ces lawv yuav kom ib tug neeg ntim kom tau ob lub machine khiav ua ke ntawd es nws ntws pem los ces ib tug neeg ntawd nws ntim kom tau yeej tag nrho ob lub machine khiav. Ob thaum no lawv muab tus pog es nws tuaj, thaum kuv mus ua hauj lwm kuv pib es nws qhia kuv ntawd los khiav tau ib ntus, tus ntawd ces nws los khiav cov pawg xov xwb os, ces tsis yog tus ntim os. Ces lawv muab tus poj Mev uas mus khiav, lawv muab mus ntim xov rau tus poj Meskas npas nim ntawd los ntim. Los tus pog ntawd ntim tsis yeej lauj, xov mas poob pawg lug ua kaj niab ntws yaws xwb. Lawv ho muab ib tug poj Japanese, Nyij Pooj, coj los ntim los tus pog Nyij Pooj ntawd ntim tsis tau. Ces lawv muab pes tsawg tus neeg coj mus ntim los ntim ib hnub ob hnub xwb mas lawv tias sab dhau lawm es ua nplaig hlau leg xwb, noj tsis tau mov. Tus haus luam yeeb los hais tias twb ntxais tsis tau luam yeeb lawm. Ob thaum no ces cov nais muab kuv coj pov rau ob lub machine ntawd lauj. Yus ruam ruam ces yus tsis coom tis dab tsi kiag li. Kuv mus ua tau ob lub lim tiam khiav ob lub machine ntawd. Kuv kuj khiav tau, kuv kuj ua yeej ob lub machine ntawd, es kuv kuj khiav tau ob machine ntawd ces ua tau ob lub machine ntawd khiav tau ua li Meskas hais, khiav tau production zoo heev. Ces thaum no lauj, kuv ua tau ib hlis nkaus ntawm ob lub machine ntawd. Kuv tias ub sab dhau lawm, nej twb muab leej twg mus ua los twb ua tsis tau es nej ho muab kuv mus ua. Yog li no peb yuav tau sib hloov, peb cov uas peb ntim no peb yuav tau sib hloov, hloov ib tug mus ua ib ntus, ib tug ho mus ua ib ntus, es thiaj li tsis sib sab, vim rau qhov ob lub me sij hawm ntawd ua sab neeg heev. Ces yog nej yuav cia kuv ib leeg mus ua tag mus li xwb, tej zaum ntshe yuav sab kuv dhau lawm. Ces thov nej tsis txhob ua li ntawd es cia peb sib hloov thiab. Ces lawv ho muab neeg hloov, ces thiaj sib hloov li ntawd. Ces lawv thiaj muab ib tug mus ua ob lub lim tiam, ces muab dua lwm tus mus ua ob lub lim tiam. Ces thaum twg lawv muaj neeg los hloov qhov ntawd lawm ces kuv mus khiav cov nkiav npaum es khiav lub pawv xov loj loj lawm. Ua li ntawd ces lawv ua dua tau ib lub niag machine tuaj ces yus mus khiav cov pawv xov uas tej lub tej lub li caj npab, es yus ziab yus ces ib chim tawm tod ces yus xuas tes qhwv es yus qhwv yus thiab. Ho ces lawv muab kuv mus ua lub niag machine ntawd thiab lauj. Lawv muab kuv mus ua lub machine ntawd ces lub ntawd ces yus ib leeg yus khiav yus cov pawv xov me ntawd, yus tsaws yus cov pawv xov loj ntawd rau saum lub machine loj, yus mus txuas yus xov, yus khiav yus cov pawv xov me ntawd rov qab tawm los yus ziab tawm nrad, yus mam rov qab mus xuas tes qhwv, es yus mam li muab ntim tawm mus. Ces lawv kom kuv mus ua lub niag ntawd, ces kuv tau mus ua lub ntawd. Ua li ntawd ces thaum no yog kuv ua hauj lwm sij peb xwb ces ua ntawd ces, ua hauj lwm sij peb ces yus mus pib ua hnub Sunday tsaus ntuj ces yus mus ua thaum ib tag hmo, pib mus txog thaum kaj ntug 7 moos ces rov qab los tsev. Ces yus ho los phav hnub uas no Friday, Friday yog hnub vas xuv, ces yus phav hnub vas xuv ces yus ho phav hnub vas xaum, ces hnub vas thiv ces ib tag hmo ces rov pib ces ua li ntawd ces yus tsis swm lauj, pw tsis tau. Nruab hnub yus muaj me tub me nyuam yus los pw nruab hnub no tab sis nruab hnub mas yus pw tsis tau li lauj. Ib tug me kab tug me ntsaum mus kev los yus twb hnov, vim rau qhov tias yus yeej pw tsaug tsis tau zog. Ib tug me kab tug me ntsaum mus kev los yus hnov, es zoo li muaj dab tsi qhov twg los yus hnov tag nrho ces yus yeej tsaug tsis tau zog. Ces zoo li nruab hnub los yus tsis tsaug zog, hmo ntuj los yus tsis tau tsaug zog, ces yus nyob tag hnub tag hmo. Ces kuv ua li ntawd tau twb yuav muaj peb lub xyoos ces ua rau kuv lub qhov muag mob lauj. Mob kuv qhov muag ces kuv lub qhov muag hlav, hlav tom lub ces kaum muag los twb yuav npog lub dawb dawb uas lub ntsiab muag. Ces kuv mus ntsib thaj maum ces thaj maum hais tias, koj txoj hauj lwm no yog koj ua ntev mus ces koj yuav dig muag, ces koj qhov muag yuav raug phais, es yuav tsis zoo rau koj. Koj yuav tsum hloov mus ua nruab hnub, muaj dab tsi qhov twg los kav liam. Koj yuav tsum hloov mus ua nruab hnub yam tsawg kawg yog koj mus ua sij ob, es ua thaum 3 moos txog 11 moos ib tag hmo koj lawb los, es koj tau pw ib pliag. Ho yog koj yuav ua tag mus li li no, koj ua tsis tau, koj ua ntev mus koj lub qhov muag yuav dig. Ces kuv thiaj li mus tso ntawv rau hauv lub hoo nkas uas kuv ua hauj lwm ntawd hais tias, txawm yuav nyiam yog muaj hauj lwm nyob hauv lub hoo nkas ntawd ua dab tsi los puam chawj, kuv ua tag nrho. Tsuas yog hais tias muaj mus ua nruab hnub thaum sawv ntxov pib 7 moos mus txog 3 moos tsaus ntuj, ces kuv ua tag nrho. Ces kuv mus tso ntawv li ntawd ces kuv nqa kiag thaj maum daim ntawv ntawd mus tso rau tom personnel office. Ces kuv coj mus tso li ntawd tau kiag li ib lub hlis xwb ces lawv muab kiag dua ib txoj hauj lwm ua nruab hnub rau kuv. Txoj hauj lwm ntawd yog mus ua ncho cov xov ntshua uas tej ntshua tej ntshua loj loj ib ntshua muaj 100 ntawd, es lawv muab zam xim tau es lawv muab ntxhua tau tag es lawv coj los ziab, ces lawv thau los tej thawv tej thawv tej thawv loj loj, ces coj los rau ntawd ces yus yuav tsum muab cov xov ntawd ncho es yus muab ziab. Yus muab ziab es kom qhuav ces lawv mam coj mus khiav ua lub pawv xov. Ces kuv tau mus ua cov xov ntawd los tau mus ua qhov ntawd. Ces kuv mus ua qhov ntawd ces muaj ib tug poj me thiab muaj ib tug poj dub, peb peb leeg ua. Tus poj me siab zoo tas zog, poj me hais lus zoo zoo xwb, tab sis tus poj dub lim lim hiam tas zog. Tus poj dub mas tsis nyiam tus poj me thiab tsis nyiam kuv kiag. Ua qhov muag qauj les rau wb zoo nkaus tus nyuj uas yuav nrau neeg tag mus li xwb. Tab sis tus poj me tias wb txhob quav ntsej nws, wb twb ob leeg wb muaj khub lawm, wb ua wb muaj dab tsi wb sib pab wb ua wb. Ces wb ob leeg, tus poj me thiab kuv, wb ob leeg ua dab tsi ces wb sib pab nroos wb ua wb lawm, ces wb tsis quav ntsej tus poj dub. Txog caij lawb noj su, tej hnub kuv kuj ntim mov mus noj, kuv ntim dab tsi kuv kuj ntim pub tus poj me nrog kuv noj. Tej hnub poj me kuj ntim khoom tuaj noj, poj me kuj ntim muaj dab tsi poj me kuj nqa tuaj faib kuv noj. Ces wb noj mov sib faib noj, wb mus ua hauj lwm wb sib pab nroos ua. Tus poj dub ntsia ntsia, tej tsam tus poj dub ho los nrog wb noj mov koom ua ke, tus poj dub ho saib saib wb sib faib mov sib faib zaub noj, tus poj dub ho tias, Au, neb puas kam kuv nrog neb saj neb cov mov thiab cas ntxim neb sib faib zaub mov noj ntxim qab ua luaj? Wb tias, Au, noj mas, wb xav tias tsam koj tsis xis no wb thiaj tsis muab rau koj xwb, tab sis yog koj xav saj noj tau mas. Wb ho faib zaub faib mov rau poj dub nrog wb noj. Ces ua li ntawd ces kuv mus ua qhov ntawd tau peb lub hlis xwb, ces lawv muaj dua qhov hauj lwm qhib dua ntxiv lauj. Lawv rov qab muaj qhib rau sab tom es khiav cov machine npov lawm. Ces yog tus muj uas npa nis rov qab khiav dua cov npov lawm tshiab thiab, lawv rov qab muaj dua ob lub npov lawm tshiab loj loj tuaj, ces lawv kom tus muj uas npa nis ntawd rov qab mus khiav dua. Ces tus muj ntawd rov qab mus hais tias kom lawv yuav tsum muab kuv los nrog nws. Ces thaum no lawv los muab kuv mus nrog tus muj npa nis ntawd, ces kuv rov qab los tau ntim xov dua. Ces ua li ntawd ces kuv hauj lwm hauv tau xya lub xyoo. Xyoo thib xya ntawd ces lub hoo nkas ntawd nws muaj tus tswv tshiab los yuav lauj, tus tswv tshiab yuav ces tus tswv tshiab muab cov hauj lwm ntawd txo nqis lauj, muab hloov ua muaj ob sij lawm xwb, ces tsis pub muaj sij peb lawm, ces ua ob sij lawm xwb. Ces nyob hauv lub hoo nkas ntawd kuv tus txiv yog tus ua tom qab, ces muaj cov ua hauj lwm uas ua tus supervisor es tus group leader saib cov uas khiav ntawd, xyuas hauj lwm rau cov khiav ib sij ib sij ntawd. Ces kuv tus txiv yog tus ua tom qab es nws tau txoj hauj lwm uas ua tus me nyuam nai saib ntawd, ces nws yog tus ua tom qab, ces nws nyob rau sij ob. Ces thaum no tus uas ua sij peb ntawd nws xub ua ntev dua lawm, ces tus sij peb hloov los mus ua rau kuv tus txiv qhov hauj lwm ua sij ob lawm. Ces lawv tau muab kuv tus txiv mus ua tus uas luj cov xim, luj cov xim cov kob tshuaj es coj los zas xov. Ces nws mus luj cov kob tshuaj nws coj los zas xov, ces thaum no kuv mus ua hauj lwm nruab hnub lawm ces kuv tsis tau ua hmo ntuj lawm, ces kuv mus thaum 6 moos kaj ntug, 6 moos 30 kaj ntug kuv mus, ces kuv pib hauj lwm thaum 7 moos sawv ntxov los txog 3 moos tsaus ntuj, ces kuv los tsev, ces kuv tus txiv tuaj ua hauj lwm thaum 3 moos mus txog 11 moos ib tag hmo mam los. Thaum no wb muaj ib lub tsheb xwb, ces kuv tus txiv tsav lub tsheb tuaj tso tseg, ces kuv tsav lub tsheb los tsev. Ib chim nws lawb kam ces kuv mus tos nws los, ces los ua mov nws noj hmo tag ces wb mam mus pw. Tag kis sawv ntxov kuv mus hauj lwm ces nws xa kuv mus, nws coj tsheb rov los nws los xa me nyuam mus kawm ntawv nyob ib chim, ces txog caij nws tuaj nws mam li tuaj coj tsheb tuaj, ces kuv mam li tsav tsheb los tsev, ces wb sib hloov tsav wb lub tsheb li ntawd. Thaum no ces kuv tus txiv mus hauj lwm li ntawd, mus ua txoj hauj lwm uas luj cov kob zam xov ntawd ces nws mus ib hnub los ces nws los kob tag hnub ntawd yog nws mus luj cov kob xim ntsuab ces los txog ces nws los da dej ces nws cov kua dej uas nws da ntxuav ntawd ces tau ib dab ib dab dej ntsuab xiab. Hnub ntawd nws mus luj xim kob twg ces nws los ces nws los da dej ces ntxuav nws cev nqaij ces yeej tau ib dab ib dab dej uas yog cov xim kob ntawd. Thaum no lauj, nws luj li ntawd xwb los nws sab sab ces nws hais tias, Ob, tsis tau, yog tias cia nws mus ua txoj hauj lwm luj cov kob xim tshuaj ntawd ntev mus ces ntshe nws yuav ua ib tug neeg mob phab nyaj mob siab mob ntsws, ces ntshe yuav ua tsis tau. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li nrhiav hauj lwm lwm qhov lauj. Nrhiav hauj lwm lwm qhov ua ces thiaj nrhiav nrhiav tau los mus rau Wisconsin, rau lub nroog Milwaukee. Ces nws thiaj nrhiav tau ib txoj hauj lwm nyob rau hauv nroog Milwaukee, rau hauv tsev kawm ntawv, es mus ua tus txhais lus nyob hauv tsev kawm ntawv, txhais sau ntawv thiab mus txhais lus rau hauv tsev kawm ntawv. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li los mus ua hauj lwm rau hauv tsev kawm ntawv hauv nroog Milwaukee. Ces nws mus mus los los nyob nroog Milwaukee mus rau lub zos Rochelle, Illinois ntawm qeb tuaj nyob ua hauj lwm ntawd, ces yog tsav tsheb mus 2 xuab moos tawm kev. Ces kuv tus txiv thiaj li tsav tsheb puag nram Rochelle, Illinois ntawd tuaj rau nroog Milwaukee, Wisconsin, tuaj ua hauj lwm ib as thiv twg no ces nws mam rov qab los ib zaug tsev. Ces kuv zaj kwv huam sab sij huam keeb kwm kev khiav rog kuv twb hais los ntev loo lawm, es kuv muab hais tso tseg li no, tso tseg li no, es lwm zaus kuv mam rov qab tuaj hais ntxiv rau ntu 12, tseem tshuav ntev heev, yuav piav txog lub neej uas tuaj nyob teb chaws no kev txom nyem ib ntu dhau ib ntu rau peb sawv daws mloog. Es peb ib tsoom phooj ywg, nej ho nrog kuv mloog thaum pib kom txog thaum xaus thiab. Nej leej twg tsis tau nyem kab ntawv liab liab nram qab subscribe kuv los nej pab nyem thiab, yog tus twg ho tuaj tshiab hnov thawj zaug los nej ho pab nyem thiab, es subscribe kuv thiab. Kuv tuaj hais lwm zaus nej thiaj nrog kuv hnov, kuv muaj zaj tshiab los nej thiaj tau nrog kuv koom kev lom zem ua ke. Es kuv ua tsaug nej nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Nej mloog tag los kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib dua lwm zaj kwv huam sab sij huam los yog dab neeg. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus tsoom me phooj ywg Hmoob Hmov Tshua.